ilgili cevabı reklamlar sonrası, haber sonrası yeni saate saklamıştık. Buyurun efendim, söz sizin. Önemli bir durum. Bizim de üzerinde önemli ve hassasiyetle durduğumuz bir konu. Şimdi doğalgaz şirketleriyle abonelik sözleşmesi yapılır iken daha sözleşme başlamadan önce, sözleşmeyi imzalamadan önce bağlantı bedeli adı altında bir parayı alıyorlar ve ondan sonra işlemlere başlıyorlar. Evinize gerekli tesisatı döşettiniz. Tamam, geldiler baklar, hukuka uygun. Doğalgazı vermek için de daha sözleşme imzalanmadan teminat bedeli veya güvence bedeli adı altında bir para daha alıyorlar. Evet. Ve ondan sonra sizi sözleşmeyi imzalatıyorlar ve ondan sonra da doğalgazınız açılıyor. Şimdi bu hukuka uygun değil. Bu hukuka aykırı. Bunu biz yani tüketici hukuku içerisinde haksız şart olarak tanımlıyoruz. Evet. Yani haksız şart bir tarafın dengeyi bir taraf aleyhine bozan, doğalgaz ile tüketici arasında bozan maddeler, sözleşme içerisindeki maddeler. Hı hı. Ama burada sözleşme daha imzalanmadan, sözleşme içinde ne olduğunu bilmeden bu paraları ödüyorsunuz ve ondan sonra sözleşme yapılıyor. Burası zaten hukuka aykırı. Artı sözleşmesinin içerisinde olsa da hukuka aykırı. Evet. Bu şirketler şunu söylüyor. Bu Enerji Bakanlığı'nda düzenleniyor veyahut da yönetmeliğe uygun. Şimdi her yönetmeliğe uygun diye tabir edilen yönetmelikte yer alan şey hukuka uygun değildir. Ona bakmamız lazım. Evet. Tekrar ediyorum. Her yönetmelikte yer alan herhangi bir düzenleme hukuka uygun değil, olmayabilir. Bunu tüketici nasıl ayırt edebilecek? Nasıl bilecek? Zaten sıkıntı da burada. Evet işte. Şimdi yine İspanyol hakim arkadaşlara dönmeyeceğim ama evet, bir cümle oradan diyeyim. Bu haksız şart dediğimiz kavram orada da geçerli. Hı hı. Ve eğer bir sözleşme içerisinde haksız şart yer almışsa, böyle bir madde varsa, sözleşmenin devam ettiği veya hukuksal uyuşmazlığın doğduğu andan itibaren ta sonuna kadar hakim denetiminde haksız şartları orada mahkeme resen denetliyor. Biz Genel Başkan'la konuşmamın sonunda söyleyeceğim. Genel Başkan Aziz Çokal'la gideceğiz dedik mi? Kanun teklifine. Kanun tekliflerinde. Bu da var tekliflerimizin içerisinde. Bu ayrı bir başlık olduğu için ona hiç girmedim. Etmedim. Soru şu. Evet, Durmuş Bey'i bir çağrı olmamız gerekiyor şu dakikalarda. Çağrı olamıyoruz yalnız işte. Evet. Soru şu. Evet. Aynı bu soruyu, Durmuş Bey'in başına gelen soruyu ben mahkemelerde de soruyorum. Hı hı. Mahkeme heyetlerinde de soruyorum ve karşımızdaki doğalgaz şirketlerine soruyorum. Şimdi siz teminat bedeli adı altında 9.000 lira para istiyorsunuz şimdi Durmuş Bey'den. 6.000 lira almışsınız zaten. Evet. 3.000 lira daha istiyorsunuz. Bu hukuka uygun mu? Soru bu. Yani mahkemelere soruyorum. Bu hukuka uygun değil. Öyleyse bunu denetleyebilmeniz lazım. Mahkemeler olarak. Denetlemeleri lazım. Ama bazı mahkemelerde görüyoruz ki gerçekten onlar da yönetmelikte yer almış. Enerji Bakanlığı böyle düzenlemiş diye tüketicinin talebini reddedebiliyorlar. Bu Türkiye'nin kanayan yarası. İzmir'de de bu sıkıntı var. Bunda mahkemeler buna müdahil olup iptal etmeli, evet, yahut da bakanlık bu şeyi yönetmeli, tekrar gözden geçirmeli. Çünkü uzun vadeli bir şey gibi sanki ama değil mi? Bu bir an önce de çözülmesi gerekiyor. İnsanlar oldukça mağdur. Baksanıza Ankara'dan dinleyicimiz bu şekilde bir ulaştı. En büyük sıkıntı şurada şu. Zaten İzmir'deki sıkıntımız da bir dahaki programda veya yaptığım programlarda diyecektik. Şimdi geldi. Doğalgaz şirketi diyor ki sen diyor bu teminat bedelini vermezsen doğalgazını keserim diyor. Şimdi kışın ortasında doğalgazı kesti. Mecbur bırakıyorlar. Tüketiciyi burada koruyacak hiçbir mekanizma yok. Yani o da
Durmuş Bey de ne yapacak şimdi? Borçlanacak, para bulacak, bilmem ne edecek, 2500 lira daha ödeyecek. Ödemek zorunda ve kalacak. doğalgazını kapattırmayacak. Bu gerekçeyle doğalgazını kapattı. Kışın ortasında doğalgazsız kaldınız. 3 ay, 5 ay, 6 ay sonra mahkeme yoluyla açtırdınız. Ne kıymet? Yani ne oldu şimdi? Yani geçen Bu kışta, soğukta aynen. geçirdiniz. Eşiniz, çocuğunuz hastalandı vesaire vesaire. Gibi maalesef anında bir çözüm söylememiz mümkün değil Durmuş Bey'e. Yani biraz süreci uzun vadeli bir şey, buna çözüm üretilmesi için birimlerin kurulması gerekiyor. Tabii. Zor. Yani biz burada gırtlağımız patlıyor şeylerek ama Enerji Bakanı şirketler, yani doğalgaz şirketleri, elektrik şirketleri de öyle. Evet. Kendileri bunu düzenleyip bakanlığın önüne, ilgili dairesinin önüne sunuyorlar. Onlar da onaylıyor. Aslında bunlar bakanlığın tasarrufu değil. Bunlar doğalgaz şirketlerinin veyahut da elektrik şirketlerinin tasarrufu. Yani eninde sonunda biz bu paraları ödemek zorundayız şu an için. Maalesef. Yani doğalgazını Yapacak da bir kapatıyorlar. şey. Evet. Elektriğini kesiyorlar, doğalgazını kapatıyorlar. Bu şekilde Durmuş Bey diyor, çok haklı olarak. Haksız kazanç değil mi bu? Şimdi Durmuş Bey'in teminat olarak oradaki parası 3, 6, 8.500 lirayı buldu. 9.000 lira. Çok paralar. Bir yani aboneden 9.000 lira Figen Hanım, düşünün. Yani bankadan kredi almaya gerek yok. Yani bu şirketler bankadan kredi almasınlar. Yani tüketiciye desinler ki tamam, gelecek ayda 15.000 lira güvence bedeli. Ya bu zamanda, bu şartlarda insanların bu paraları ödemeleri zaten çıkartmaları çok zor. Yani dediğiniz gibi eninde sonunda gidecekler, bankanın kapısını çalacaklar, kredi çekecekler, oraya borçlanacaklar. Günlük zaten yapmaları gereken, ödemeleri gereken zaten masrafları var. Ondan sonrasında da işte maalesef ki hoş şeylerle karşılaşmıyoruz işin açıkçası. Gerçekten öyle. Borçlar alıyor başını gidiyor. Ama bunu dediğimiz gibi önemli. Bu arada sizin bu kanun teklifiyle ilgili yarım kalan bir bölüm de vardı aslında diye hatırlıyorum ben. Kanun teklifini anlatıyordunuz siz. Kalmış mıydı efendim? Yarım ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Bir cümle kaldıydı ve siz onu ne zaman kanun teklifini vereceksiniz? Bunu şimdi Kredi 12'sinde randevu verdiler. TÜDEF Genel Başkanımız, aynı zamanda TÜKODER Genel Başkanı Aziz Çokal arkadaşımız. İkimiz beraber bunu daha da genişlettik veya son halini verdikten sonra tekliflerimizin mutlaka Aziz Başkan şeyde de görüşecektir. Yani diğer yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla da görüşecektir. Ayın 12'sinde gittiğimizde bakanlığa randevu sağladıklarında o randevumuzda bunu sunacağız. Zaten bunlar için o randevuyu. Evet. Biz istemedik, kendileri verdi. Ha öyle mi? Evet. Bu iflas hukukunda arabuluculuk diye bir başında söylemiştim şeyi. Bir çalıştay düzenlediler. O çalıştayda biz de partnerlerden bir tanesiydik veyahut da davetlerden bir tanesiydik. Orada bir konuyu dile getirince toplantı yöneten hakim arkadaşımız Alisan Bey dedi, bu konuyu burada gelin biz size randevu sağlayalım bakanlıktan. Orada sunun bunlar dedi. Biz de Genel Başkanımız Aziz Çokal'la beraber bu şeylerimizi, sadece bu değil yani birkaç konu daha var. Başlık daha var. Sunacağız. Umarım bakanlık dikkate alır. Nasıl bir sonuçla yaklaşık dönersiniz sizce? Olumlu bakacaklar şimdi, gibi mi? Figen Hanım, ben Genel Başkanımızla gittiğimizde bu sorunların hukuki yönünü çok net anlatabileceğimize inanıyorum. Evet. Çünkü bu konuda hem haklıyız hem donanımlıyız. Aynen öyle. Ama bundan sonrasında bakanlık bunu kanun tasarısı veyahut da teklifi neyse yani haline getirip de bu önerilerimizden en azından birkaçını, en azından bu kredi kartıyla ilgili şeyi çözümleme yolunu en azından yaklaşırlarsa çok daha iyi olacaktır yani diye meclise baktığımız zaman torba kanunu diye bir kanun teklifi veriliyor. Birçok konu orada yasal şeye kavuşturuluyor. Biz de tekrar söylüyorum, kredi kartlarıyla ilgili bu konuda bankaların limit
ödenebilir limitten fazla limitli verdikleri kredi kartlarında ödeme güçlerini aşan bölümden tüketicilerin sorumlu olmamasını, yasal düzenleme almasını istiyoruz. Evet. Şimdi Ankara'dan az önce, dakikalar öncesinde Durmuş Bey aramıştı. Tekrar telefon hattındaymış. Sanırım birkaç cümlesi daha var, ekleyecek oldu. Hemen sonrası yine reklamlara geçmek zorundayız. İki radyomuzda daha reklamlarına geçmek zorunda. Hemen Durmuş Bey'i bir kez daha dinleyelim. Reklamlarımız sonrasında hemen tekrar neyse söyleyecek olduğu cevaplandırırız. Buyurun Durmuş Bey, bir kez daha hoş geldiniz, Ankara'ya selamlar. Merhabalar, tekrar hoş bulduk. Size ve hocama çok teşekkür ediyorum sorumla ilgili hassasiyetten dolayı. Hocamızın da dediği gibi tabii çözüm söyleyemiyoruz. Bu parayı mecbur ödeyeceğiz. Hani önemli olan burada benim başkent doğalgaza vermiş olduğum 8.000-9.000 güvence bedelinde değilim. Orada param dursun diyeceğim ama paramın değerini kaybettiriyorlar. Benim üzüntüm odur. Hani benim vermiş olduğum 6.000 lira 3 yıl önce 6.000 metreküp gaz ediyorsa o paraya, bundan 15 sene sonra ben aboneliği iptal ettirdiğimde de bana desin ki 6.000 metreküp gazının parası bu değil. Paramı elime vermiş olsa hiç zoruma gitmeyecek. Benim burada paramın değerini düşürüp benden haksız kazanç elde ettikleri için üzülüyorum ben bu konuya. Umarım anlatabilmişimdir. Yoksa ben hani oraya vermişim 10 bin, 15 bin, 20 bin güvence bedelini vereyim. Önemli değil ama bundan 2 sene sonra bu verdiğim 2.500 de zama karşılık tekrar heba olacak. Bana diyecekler ver bir 2.500 daha. 2 sene sonra ver bir 2.500 daha. Ben belki bu işi sonuna kadar devam edeceğim. Benim torunlarıma kalacak. Daha yerlere kalacak. Yani ben sürekli 2,5 milyar mı neden öldüreyim başkent doğalgaza para kazandırmak için? Zaten faturamı ödüyorum. Yüksek faturalarımı ödüyorum. Tabii aradan sonra yanıtlayalım. Birkaç cümle daha edelim Tamam. Durmuş Bey. Araya gidiyoruz. Çok teşekkür Tamam. ediyorum. Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. İyi günler. Çok Görüşmek teşekkürler üzere. katılımınız için. Bir kez daha Ankara'ya selamlar. Hoşçakalın. Sağ olun. Evet, Durmuş Bey'in son söyledikleriyle ilgili eklemeler